Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu ohin hasai ona desizaun ida hodi lutu nasionál durante loron hitu. Hahú ohin no sei remata iha loron 28 fulan Juñu tinan 2026, relasiona ho falesimentu saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian. Tanba ne'e maluk sira, tuir oráriu katak aban iha oras tuku 6 oras Timor-Leste, kadáver saudozu nian sei to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili ho aviaun Aero Dili. Tanba ne'e, husi parte governu ohin mós hasai ona apelu ida ba sidadaun no funsionáriu públiku tomak atu aban dadeer oras tuku 6 atu forma hodi simu saudozu nia kadáver hahú kedas iha Aeroportu Internasionál to'o iha ninia rezidénsia. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña apelu ne'ebé sei fó sai husi Sekretáriu Estadu Veteranu César dos Santos da Silva Merak. Loron di'ak ba ita. Di'ak, ha'u lori Ministériu para Asuntus dos Combatentes da Libertação nia naran, ho Conselho dos Combatentes da Libertação nia naran, atu hato'o komunikadu ida, hodi fó avizu ba populasaun tomak, ba sidadaun sira hotu, no mós ba funsionárius públikus do Estadu Timor-Leste nian, katak aban tuku 6, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia mate-isin to'o iha Aeroportu Nicolau Lobato. Tanba ne'e husu ba entidade tomak, ba populasaun, no mós ba funsionáriu sira hotu, no mós estudante sira, atu aban dadeer-saan, hotu-hotu hamriik iha estrada ninin, hahú husi rotunda Nicolau Lobato, to'o mai iha kruzamentu Aitarak Laran, hodi akompaña, hodi fó omenajen ba saudozu ninia mate-isin bainhira liu, hodi to'o mai nia rezidénsia Farol Dili. Tanba ne'e husu ba dala ida tan, repete, aviza ba ema hotu-hotu, liuliu ba populasaun no sidadaun sira hotu, no mós ba funsionárius públikus sira, atu aban dadeer, hotu-hotu tenke iha estrada ninin, hahú husi rotunda Nicolau Lobato, to'o mai iha kruzamentu Aitarak Laran, hodi akompaña no fó omenajen ba saudozu ninia mate-isin, hodi to'o mai nia rezidénsia Farol Dili. Depois de mate-isin to'o ona rezidénsia Farol Dili, maka ida-idak fila ba nia servisu fatin, hodi hala'o nia knaar hanesan baibain ninian. Atividade iha aban dadeer-saan hotu-hotu paradu. Aban dadeer-saan hotu-hotu paradu. Primeira, ita hotu fokus ba iha halo resesaun ba saudozu nia mate-isin, husi aeroportu mai to'o nia rezidénsia Farol. Kona-ba movimentu transporte públiku ne'e, tránzitu, servisu polísia sira-ne'e mós agora daudaun koordena di'ak kona-ba aban nian. Sin, kona-ba rodoviária ninian, ami entrega knaar tomak ba iha polísia, para depois bele asegura aban husi aeroportu mai to'o iha rezidénsia Farol Dili. Aban provizóriu dalan boot sira ne'ebá. Ami sei taka hotu, ami sei taka hotu. Kona-ba loron lutu nasionál, ohin ne'ebé governu liuhusi Konsellu Ministru hasai to'o dia 28. Karik durante loron hirak ne'e, atividade balun ne'ebé boot ne'e, liuliu governu nian ne'e tenke paradu hotu ka, eskola sira paradu hotu ka, tenke para lai ka, oinsá? Lae, lutu nasionál apenas halo de'it hanesan uluk kuandu Amu Papa mai, mós ita halo lutu nasionál ida. Maibé atividades normais kontinua la'o nafatin. La'o nafatin. La'ós feriadu. Apenas lutu nasionál, mas atividades normais tenke la'o nafatin. Obrigadu. Obrigadu, Exelénsia. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Sekretáriu Estadu Veteranus, hodi apela ba sidadaun hotu, no mós estudante, no funsionáriu públiku iha kapitál Dili, atu partisipa iha serimónia ka asiste kadáver saudozu Francisco Guterres nian ne'ebé sei to'o iha Aeroportu Internasionál iha aban tuku 6 oras Timor-Leste. Ita hatene katak saudozu hanesan mós erói ne'ebé oferese nia an tomak ba prosesu luta ba libertasaun nasionál. Depois de Timor-Leste restaura ninia independénsia, hanesan mós prezidente Asembleia Konstitusionál. Depois ida-ne'e mós sai hanesan prezidente Parlamentu Nasionál, prezidente Repúblika. Tanba ne'e fiar katak hanesan jerasaun foun ka sidadaun Timor-Leste sente lakon ho figura Francisco Guterres Lú-Olo nian. Tanba ne'e fiar katak aban hotu-hotu sei partisipa ka sei kumpre apela ne'ebé fó sai husi governu. Ha'u Agapito dos Santos, no mós Joanico de Araújo ba Tatoli.